Kestion 6A. Fill in the blanks with suitable words. Suitable words. Ok? Nou bizin ranpli sa bann blank la avek bann mo konvenab. On 12 March 1968, le 12 mars 1968, the, ki zafer, was replaced by the Mauritian flag in a ceremony at Champ de Mars. Le 12 mars 1968, ki zafer ki ti et ranplase par pavion de lil Moris, de Moris, dan enn seremoni a Champ de Mars? Sipozeman, enn lot pavion. Ki pavion ti ena sa? Setadir, sa ti kone la, le 12 mars 1968, Moris ti gagn lindepandans. Se enn pavion ti desann, epi enn lot pavion ti monte. Ki pavion ti monte? Pavion Moris. Ki pavion ti desann? Pavion de Lanpir Britanik. Ofet, pavion de Langleter. Setadir, kouma nou apel sa? Nou apel sa the Union, pardon, the Union Jack. Nespa? Kouma nou apel sa, bann zanfan? The Union Jack. Ok. On 12 March 1968, the Union Jack was replaced by the Mauritian flag in a ceremony at Champ de Mars. This was done in the presence of the then British governor, kouma li ti apele, enn Sir Seewoosagur Ramgoolam. Sa ti et fe dan prezans de gouverner britanik. Kisannla ti ete sa gouverner britanik la? Sa gouverner britanik la, sete Sir John Shaw Rennie. Kouma ti apele? Sir John Shaw Rennie. Pa bliye enn E dan Rennie. Enn Sir Seewoosagur Ramgoolam. Since then, Mauritius has been an independent country. Apartir sa zour la, Moris finn vinn enn pei indepandan. In 1992, Mauritius became a republic. The first president of the Republic of Mauritius was, an 1992, Moris finn vinn enn repiblik. Le premie prezidan de la Repiblik de Moris, ti kisannla sa? Sete Sir, ki Sir? Veerasamy Ringadoo. Kisannla sa? Sir Veerasamy Ringadoo. Ok? Sinon fwa, ena enn lot kiksoz ankor. Parski apre lindepandans, nou ti touzour, koumsi dire, sou lotorite larenn. Ok? Ler li ti pe avoy so gouverner zeneral a Moris. Premie Morisien ki ti gouverner zeneral, sete Sir Abdul Rahman Osman. Ok? E mem, zot bizin kone ki apre, Sir Seewoosagur Ramgoolam, li osi ti vinn gouverner zeneral. Ok? Bon. Me selman isi, se an 1992, Mauritius became a republic. Premie prezidan de la Repiblik, sete kisannla? Sir Veerasamy Ringadoo. Ok?